Malsawmzuala Hlanna Dt din itong try nga ako. Olal pa, Isu Krista, kan patian kong rin din pa nga ito. Kung na hian, kan bol ko idutak may kantir ko, parang nun tarale. Kan farmulan nun siritein ka, panawraw chan dutak may pea. Aming lamle ko nan, Malsawmzuala tiin aming ansae. Now say law piang so kinule pa. Bile po ng marong bol tutin kan sandam sila ba. Kung na hian event him na te, Malsawmzuala isandam na raw kuy. Nakasantik na. Walang pa Yesu, Malsawmzuala Hlanna Dt. Ikutin lang tiyo tingay law kuwa ng Malsawmzuala. Kovel na harsan buhay na ramakdal pa, event him na te law tumatak na nilaw. Kung ay naging-event him na Malsawmzuala kay suway na santik na. Kung na hian Yesu ibig tiyamin karon lang sa kanin. Nang mandicat na suwa niya kinentirang che. Malsawmzuala, kovel lumay harsan buhay na ramay law biyang sa baka. Kung na hian Isu Krista, kung ay Malsawmzuala sandam na santik na. Hilal parang bol, law takyan na Isu Hlanna Dt. So patian, sinipatian ni sila. Anin, bengin ompuin kay Pwesel Kerokse. Hele yung nga, ikwalsin kong iso tsung, gusto nga, laliswa ipatian, so ikong fuay tulaw ni sila. Anin, inun na sila, lang hilang nat na harsat buhay na ineraw niya po. O, laliswa Krista, tsung itsunga niya nilaw Erose. Lalpa, kung hian Malsawmzuala rin nagkatulkan ni. Nang mga kauhantanan ni rin nang matutungkan ni. Ikaw hantanan pa rin takanisel kay nalinera kantanan ni. Ikaw may nakutiyang ni Mitwang po invenan che. Ayan kol to tefin na karpela ni Sela Pela. Ani tinun persak lang. Hoy na hian lalpa at ani man pagkatawang la. Ivan ramle kabuwa Malsawmzuala hilaw siyang lutang che. Ikaw may kan puy Malsawmzuala madirihin ang kanlane. Raw puy na nang manchang la. Ikaw may kan puy Malsawmzuala na event himself. At so lalpa at takisip. Hindi ang imin kanron dil puye. Amen. Bigwi de sure.